Usia kwanza customer mu. Kama sasa customer mu lolo. Yana nane sana nyele. Orkiri yele le joyo. Kigira ka iterenga. Kigira ka iterenga, mimi kigira yo. Ndawe no shiki yolo ne jira nkop. Orkiri ne yeya jo ka rono jiwa ja kwa ya ka no. Niko na dalingara na jona mkiti sidima. Oloshi lorejo ake mabasi nesidanu apa enkop. Itu ini. Itu iyie pii. Entawuo naa kasidai olduka tenkaraki imbaa aja. Eeta olduka imbaa aja. Agira naaji aliki kulo payiani kulo. Ajoki wuoi eng'oru isiaitin. Entipa ena kiti siai nimaniman ake ildukai amaniman ildukai. Tung'uai duo oshi siiyie Amaa ninye ena naji amaa natii ele sesen adol ele sesen ajo keyieu ele sesen negira ake atonton ake ayeng'iyeng'a amu Entawuo ore dii ena moti, iyie doi, kigira apa areu nkishu naarri kata entiapuret toonkejek. Ore sidai amu ore peekiponu nikigira adol iltung'anak negira nkera agirigiro nikigira adoldol nikigira adol ndaiki sidain naa enetoki ninye naijo kuna ele payian. Neeku sidai ina maisha. sidai ena siai kitii yiok sawa pii. Amaa ndaa mikiata yiok Anu taa penyo akeyie ibelekenya esiai oolong'i Ore dii apa ninye ing'ua kulo karash. Kandaa piitung'uayie irkarash. Nidol iyie ajo ata dii apa Nilepa ata dii taa. apa orkiti kijanai. Iyie nilepa taa. Ketawang'a doi olee. Iyie nilepa taa oltung'ani. Naata ake ninye oltung'ani. Tenemetii duo lelo tung'anak tena kai bata ena olong'. Aewuo naaji ele duka lang le tung'ani. Keeta naaji enkiti toki naji entawuo maisha ena ena naji orkijanani. Kaa dii ina? Kaa dii ina orkijanani? Ah. Ketii olduka lai pooki toki. Nikiliki ake duo entoki niyieu amu meeta sii ilo nemaata. Jira payiai. Kejaa taa This man! Oh! Enoshi dii narrid metaa ore piidol oltung'ani kumok neshuk atua. Ina dei keji dii keji ina nyoo? Keji enkantoya. Keji entoya. Enkantoya. Entoya ninye. Enkantoya. Kejo keji enkantoya. Itii ai nitodua? Atodua likae kijanai apa atodua ishopito. Tiai itodua irkijanani ishopito ntokitin. Ilepa Ilepa oltung'ani. Natayieu enaaku orkijanai. Ilepa taa oltung'ani. Enyaka dai naaku maata taadii sinanu ena toki. Maata taadii sinanu ena toki. Mikincho misho naa Mishop naa likae mishop likae. mishopi naa ina toki amu lemepuo ildukai kai eniko piishop ina tiaki empus amaa dii laitau mee nimpumus This man! mishopi ina toki. Mishop orporor lang ina toki. Mikiyieu yiok ina. Mikiyieu ena toki. Ena long dii ayieu. Naitoki taata arreshu kidogo amu kidim aalong. Oh, piibung elong iroroka oltung'ani embae sidai. Nanoto naa doi kina. Tenedii ena leng saai. Natadoyie ake along dii ena kai bata. Paa mikironyaki ina toki agil kulo oik. Megel ake kulo oik loonkejek amu iyiolo naa kalo nikimbung'ita Anyoo eitu egel lelo oishopito oshi. Mishurie nena kera kepoito ake ninche. Keruba dii nena kera. Ena maishopo sinanu paa kagil apa naagil. Yeah. Ore taa eninko iyie. Itu ela ina toki kwanza. Kaata nanu kake ore amu metii ewueji kaata oshi taata ele duka lotii kama ore piitashe enkerai naji miliki ake miliki entoki amu meyiolo ina toki. Keji ina toki underwear. Kantawea. Anda abori. Nchoo ele payian. Nchoo ele payian amu mibung. Meyiolo ele. Mibung naa dii ele payian amu Underwear tusoma kulo. kadol iyie ajo ore ele moruo. Underwear. Tang'uai kuna moruak amu meeta Amaa enapa ore ele moruo Kinyoo. meten indamunot oleng. Atanya enapa kerai naiki enapa kitok oltaani. Alas siake ina kerai. Ambalas. Keji nyoo. Amaa tenaaliki entawuo kuna tokitin eim enkerai inono naa. Shomo iyie ranyita ajo nejia. Shomo iyie ranyita ajo underwear. This man! Meka. Ndaina. Nchonga yele moru nchelo. Njelo. Dara nyito dara nyito. Maini ni yongera borola kigira tena na tokini kiboini. Shomo yele. Ige ina ikanda, kanda oya. Shomo dagerejo. Shomo dagerejo. Entoki naredel toneta. Entoki naredel toneta. Iya komo tiaga. Kama Kanda oya. Yele yele murua lo. Shomo.